Afrika. Enali ukombozi pia. Edaula ibenuha. Hasibabu ya elimi pvo yatsangaya hunu Komoria. Narikeni ya mahaba, ya hupvendza ya masiwa yatru, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarilea, Mola nde yarisaidia. Narikeni ya nia, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na dunia. Beramu izipepeza, rangu mwezi 6 ya juillet, ye daula ibenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya mahaba, ya upvendza ya masiwa. Marhaba. Mtukufu, fundi Yusufa Tsekeleba. Haizo, baada ya rahizana djimbo la twaifa, wakati nda unu wo, rirenge miadi, hata mtari wasulia 40 yahe mwana hatru Fanu, uliho, eheli ya kandjari kombowe harimwa masiwa ya hatru ya Komoro. Haina mfumbili to wasuli pvanu. Rimwombe dua ya mstahiki. Naye na haina mndru ikao kuwano nele fujari la Azali Assoumani ya towa duniani. Haizo, ngaridjo utowa e-Fatiha, risome Kul huwallahu mraru, rimpveshe tafadhali. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Mwenyezi Mungu narehemu wahafa. Amin. Mwenyezi Mungu yarehemu wandru maislamu wontsi pia. Amin. Mwenyezi Mungu yadjaaliye iko mahala nikao ndo walio ngwao harumwa rehema. Amin. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye pvatru wakati Mwenyezi Mungu yadjo ritamani sharife maislamu, ridje nirahundre ze mbepvo za Allahu subhanahu wa ta'ala. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marahaba. Mwenyezi Mungu yadjaaliye wafaa hatru. Omra nde rehema ya Mwenyezi Mungu. Omra nde rehema. Haizo, kwezi watukufu, kama kawaida, leo, ridja, kama bala président de la République, ili ridje teni kawaida pia, na uremea, kama baba mfulu wa zadi, legu, uswala wenu mumba ibenza, na tuendelea, za hutuba mahsusi kwa urazidu, jeni kwa uswala wenu, wa ima, kabla ya redjelele ya rezi hutuba zahatru. Mwisho ya hutuba hatru ngedjo djibazi ya uhanima. Ze twabiya mbi zahamiliwa, zidjo zifanyishihe. Hari janvier. Mungu ayibenza. Lazima rindjiye hau namna na ufisidisha owandru ikao ndo walazimu wafisidishiwa. Wano wangu mbahibenza, ikao, wahamiliyo na urema kwezi, na ulingiya hama hayodo, wadjoleleya harumwa ezi twabiya. Haizo, namniruhusu kwezi watukufu, nimwambiyeni kalima zinu, nimwambiyeni ukaya, wala wangu wandjapvo hawo. Wala wangu wandjapvo hawo. Wadhwamana warende owakomori magau. Wawarende wafuroho. Ode wahalalishe Azali Assoumani. Yarenge ye Komori. Yairipvishe wana hahe. Iyo nde message nakandza ntsende niyambe, ngeridje eritowe ye hutuba, ikao ndo ya hutuba usiku wa leo. Apvo ngaridjo kurudisha Docteur Habib, hasibabu e micro kayina shida wasulia. Tafadhali, mdje mnike hutuba ikao ndo wa ihudumu, na usiku wa leo. Marahaba. Marahaba. Allô. Watukufu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Chers compatriotes, mes chers amis, mesdames et messieurs, comme nous ne cessons pas de le répéter, le ridicule ne tue pas. La semaine qui s'achève a été chargée de deux événements qui doivent mobiliser notre attention. D'une part, une conférence de presse de cinq à la présidentielle et d'autre part, par un pur hasard, un décret d'Assoumani fixant la date des législatives qu'il compte organiser en janvier et février prochains. Dans le même temps, le cycle macabre des assassinats se poursuit, puisqu'avant-hier, une nouvelle victime a été découverte à Moroni, quartier Ilungudjani. À la suite de cette découverte, le soi-disant procureur, le fameux Djounaïd, a déroulé son habituel scénario pour annoncer qu'une enquête est ouverte et que le ou les coupables sont recherchés. Il faut être sûr qu'on n'entendra plus parler de Djounaïd avant la prochaine commission d'un nouveau crime. Et il en sera toujours ainsi tant que la justice restera ligotée par le pouvoir et gangrénée par l'hydre tentaculaire de la corruption. Mes chers amis, la conférence de presse de l'opposition électoraliste, avec son désormais porte-parole attitré, Monsieur Abdou Soefou, que l'on ne présente plus, a accouché d'une nouvelle stratégie. Le G5, ce groupement des cinq éternels candidats, invite les Comoriens à les suivre vers une transition. Il faut remarquer que ce thème de la transition n'est pas nouveau dans le débat national. Mais nous attendons que ces nouveaux prometteurs éclairent nos lanternes sur les tenants et aboutissants de la transition qu'ils proposent. Y aurait-il une entente secrète entre eux et Assoumani autour de ce projet de transition ? Ou sont-ils vraiment décidés à engager une lutte pour renverser ce dictateur et mettre en place une transition sans lui, qui serait ainsi une étape cruciale et primordiale dans l'élan vers un salut réel d'une consultation populaire à travers une démocratie apaisée et une transparence retrouvée ? Ou sont-ils vraiment décidés à engager une lutte pour renverser ce dictateur et mettre en place cette transition sans lui ? Dans un cas comme dans l'autre, le G5 et particulièrement son porte-parole comorien, la lenteur, la teneur de conversation qu'il a eue avec son ancien mentor et surtout ce qu'il est du dialogue mené après les mascarades électorales du 14 janvier 2024. Mes chers compatriotes, dans cette même conférence de presse, l'idée d'unir les forces qui luttent contre la dictature a été évoquée. Nous pensons qu'il ne suffit pas d'appeler à l'unité. Il faut sa concrétisation et son efficacité, qu'on lui donne un contenu sérieux et porteur de confiance. Pour notre part, nous pensons qu'il serait plus responsable et plus prometteur d'appeler toutes les forces politiques du camp anti-dictature à une véritable unité de combat et pas à une unité de façade. La véritable unité est incompatible avec les intrigues, les manœuvres malhonnêtes, le maintien de petites chapelles ou la posture consistant à avoir un pied ici et un autre là-bas, ni à dire une chose le matin et faire son contraire l'après-midi. Ceux qui disent vouloir l'unité mais pratiquent les intrigues et se livrent à la malhonnêteté, c'est bien eux qui travaillent pour Assoumani. Ils sapent la lutte du peuple et doivent être considérés comme des ennemis des Comores et combattus fermement comme tels. Chers compatriotes, le décret d'Azali publié avant-hier, qui convoque le corps électoral, se passe de commentaires. Un an après le 14 janvier dernier, le dictateur spécialiste en octobre électoral se prépare à une nouvelle édition de ce qui est maintenant sa spécialité et sa marque de fabrique. Le scénario est déjà écrit. Le tristement célèbre Idriss, qui n'est en réalité qu'un Iblis, et ses compères de la CENI sont déjà en place. La plus fameuse Cour suprême et sa chambre, accouchée la Constitution, sont toujours les mêmes. Mais, au fait, pourquoi changerait-on une équipe qui a déjà apporté ses preuves de félonie ? Aujourd'hui, prendre part ou non à cette nouvelle mascarade qui s'annonce est une ligne rouge qui va séparer les combattants anti-dictature des collaborateurs de la dictature. L'unité que chacun réclame soit se bâtir aujourd'hui des objectifs de combat pour isoler encore davantage la famille régnante, organiser le camp anti-dictature, déstabiliser le régime plus qu'il ne l'est finalement l'abattre. Telle est la seule stratégie autour de laquelle doit se battre la véritable unité nationale, patriotique et libératrice. Le débat pour l'unité qu'ils veulent, réclament et attendent les Comoriens est lancé. Il doit être mené jusqu'au bout de façon loyale et sincère et déboucher sur une stratégie de combat victorieuse. La dictature est à bout de souffle. La responsabilité historique des combattants pour la liberté est de s'unir véritablement pour l'achever et construire sur ses ruines des Comores nouvelles, stables, apaisées et engagées sur une trajectoire de développement et d'espérance. Telle est la ligne, tel est le vrai cap pour le moment. Toute autre préoccupation n'est qu'une intention malsaine, organisée par Assoumani lui-même, confiée aux siens d'hier et faux opposants aujourd'hui, pour nous placer sur son orbite électoraliste et lui faire gagner du temps. Chers compatriotes, Restons vigilants. Assoumani entame sa dernière ligne droite pour installer sa monarchie et introniser son poussin de fils. Ne le ratons pas. Il peut vivre dans les airs jusqu'à ce qu'un missile lui salue, mais pas sur terre. Vive les Comores sans Assoumani, la victoire ou la mort, nous vaincrons. Mpaka daula, je vous remercie. Bravo. Voici la victoire ou la mort. Je vous ai dit que le discours est spécialement basé sur la énième mascara électorale organisée par Azali Assoumani, le dictateur. Eke les validateurs qui veulent mettre leur griffe dans ces élections. Nous avons dit, nous avons vu la porte-parole récemment, c'est-à-dire l'ennemi des Comores, Rachida, il est en train, comme à ses habitudes, d'essayer de hanter le peuple comorien, de le suivre dans son chemin sans issue. Et, mes chers amis, permettez de vous dire que, à l'heure actuelle, les Comores résistent, les Comoriens résistent, la diaspora résiste, et nous sommes là jusqu'à la victoire. Kwezi watukufu wa Komori, lazima nipasili mbali ye hutuba ya Docteur Mwalimu yakayonesa. Hasibabu ya ukaya, e discours ya ngeri eshelezizao, au ilazimu yeshelezize, eza djihiri le 14 janvier Zambia. Hasibabu ya ukaya, wapangiha ikundi sha wandru, ikao enusu yahao wadofana nasi. Enusu yahao wadofana nasi. En tout cas, wadorikurubia, wehidja, wetsaha wadjuwe izo rambao, na utsaha waonese izo fikira zahao za utowa Azali Assoumani oharimwa ezi. Shaya, ridotunda, baada na hadisi, rihuru ukaya, owandru wao, she ikundi shaho wandru wao, shirendeha, wao nde maadui, wao nde maadui wahe Komori. Haina utru wadjuwa, kela himwe wadjuwe rangu ya baba. E maadui wao, karina urantsi wagunduwa, ili ndo wadjuwa shileka wareme milango yaheze nyumba zahatru. Uwo Mwinyi Baraka Said Soilihi, uwo Abdou Soefo, uwo Kiki de la République, uwo Shamhad, uwo Salim, Sha Salimu wasubilwa. Uwo, ebwana ndo disi na kwezi watukufu. Bahi, owandru wao, warambia ndrabo zindji hata ngapvo warambia ukaya, haina zo fanya zo tsi pia bahi ngwadjenda Beit Salam. Wende, wende, wende watu Azali, esha havuyu, sha eka wende harimwa ze voti zinu, bahi Azali Assoumani kana ubaki Beit Salam. Bahi pvo ze voti zafanyishiha, Azali yahutsanya yarenga yatsa ukangani hahe. Wadjuha yapvo wamba ngwendo washitaki. Emparo ishiya mndru yashitaki mwiti. Wabaliya mashtaka yahao. Wayereya emwiti Assoumani ya mwihatsi. Ili yado halalisha ze voti izo. Bahi pvo wahenda, ola mwiti Assoumani ya mwihatsi, harudi hende hahalalisha zila voti, zila wala wandru, mkudisha wandru wala, wakapanuka pvala, kudjoka henda, hata ya ledjeze, warenge, warume mbali pvao. Haizo kwezi watukufu. Kazidja mkinishiha. Waviri wendjio pvala honi hatru, no harimwa emidji ya hatru, werambia ukaya, wambia wapinzani ukaya namripoti, eka mripoti, Azali kana ubakisha Baitu Salama, na si eka hapvo handza ya hibe, ngaridjo henda rende ramhumuwe, eisha ridjo koidunga, no ya tsikeya. Azali hahutsanya, hadjiya harumwa mkanga wahahe, habaliya hele zahe, hauwola wangu, wahini hata, wakati mlolo unu, walisore nde milango yaho wa Komori. Walisore nde milango yaho wa Komori. Kwatsina za wahamba, rangu wakati le 14 janvier lahira hata leo siku leo. Leo ndo wakauli wangu wadjuhe, wambe ukaya lazima mdinge wala Komori, wayala magau, wawala washaburoho, wawala wa mkachona kwa akili kiki, inda wasubiye, ni wasi, zina mwa wasubiya, zina zetwani, iwapare wadje wende wali voti, wahari waze voti, zahe mawakati. Izo ndezi ndiyo maoni wakati wa ulungo. Wapara wa Komori, tsihule sha juzi, watsaho wambe ukana mdjerende, rende mwende mwari voti tsena, Azali yambiya rende, wakati ula mtsoto kahe sartimizi, harinde hahuli, apvo kapvatsimba hwenda baba habutsi. Epvo ngarishiya, rishiya, e porte-parole wahahe, mparwa, harira zida. Harira zida, saka kutuka ora zida wahe, shekundi sha ko wabikao, ndo wahalalisha Azali, wari maze voti, zahe, wa président. Ikatsa baadaye, shekundi sha ho wangu wala, wa upande si, esa, tsitsheletsiwa kubwa bali, apvo tsikandza nimweshelezi zeni, mweshele, baba urumba djoni wandjiyo malahoni hayi. Mdje mdo warambua, mdjo uka wala nde maadui mahulu, wahe Komori yahatru. Haizo kwezi wa Komori. Eza djihiri, eza djihiri ndo ukaya. Wakati mlomo unu, bahi, ili wamaze kwani, wasubiya wangu watsikiya. Warudi wasubiya wanazikana wakiti. Shaya, Mwenyezi Mungu kana wabaka. Eka ishinda mabili wali waze voti izo. Ile jaira mya wala ufaya. Wa ule maadui wa huu, wahe Komori. Na Mwenyezi Mungu kana wanika sawabu. Mwenyezi Mungu ndo watowa. Haina mndru akantsi ya dhulumu ya Komori. Haina mndru akantsi ya jaidhulumu. Mwenyezi Mungu ndo mtowa, katsikena mo, ha réaliser ye tabiri yahahe, ya huri ya Komori, keno huri ya. Haizo, wamambo ndo wahalalisha Zanzibar. Sha, kamredjei, nionese ukaya. Harimwa tarehi ya Azali. Bahi, kamredjei nionese uwangu, makhsus, wakala ntsi zezini ndi, naho wana, ikao ndo Azali Assoumani, ya wadhulumu. Eka rende, rangu Moroni, ngaridjo hundra Faisal Abdou Salam, ngaridjo hundra Mutwi, ngaridjo hundra Nassor, wo ndo mwando wa raisi Azali Assoumani. Apvo tsikandza na bahiri, apvo tsikandza na mwiyo wangu, wakala ntsi za sheini, lowa Mziwani, na Debe, lowa Mitsamihuli, lowa Moroni, niwambiye ukaya, namlamheni ngohi, namlamheni ngohi, baya, ile mwana la shihidi, sile rilindao, shalindi mwakala ntsi za sheini. Eka tsi djusa apvo ngamdjoni waswili harimwa wanazidjana. Ikao, Azali Assoumani, ikao warahmfa. Sha kabla nende dunga hamba, kani mweshelezi zonishe sabu shaho wangu, Azali ya wa uwaya wa rahitwa, ha bunduki, ha ukulilo, harimwa ze prison zahaho. Wangu 39. Wangu 39, ndo wangu Azali Assoumani, na warahitwa, heze bunduki zahahe, he maprison yahahe, tauba ya watia, ya waraliya ze karati zahahe. Sha, owalio, tarehi, ikao kwana uwaziwa, Wade, karidjo waswili, hata rivungue Ayman, rivungue Fahad, rivungue Muslim. Rivungue Fanu. Ali Fanu. Wando wa mwiso Azali yakamrenge daraka. Apvo tsikandza mwambiye wandru ikao ndo wakarantiza she ilimi shaho wanazidjana ikao ndo Azali Assoumani yawarwa hitswa. Iwambiye ukaya, haina wakati radja Place de la République, ahisi wo mazali wazaho wanazidjana wao, ikao ndo warara hitswa ni Azali Assoumani. Apvo leo, uliho, ye mwana hatru Fanu, wayu hatrumu mpaka haka waina kwa utaha. Yarilwaliye mwangamifu woyi, na mtowe dahilani ye Komori, wadjodjo uromba mkuu, wa refia, wadjodjo uomba dua Mwenyezi Mungu eti hao, ibasa. Bahi, diaspora ya Komori, makhsus, wo wadjihundrao harumwa entsi ya Farantsa. Bahi, watsabalihao tarehi 20 yaho mwezi wa Oktobre hunu, ani ne kumbi ya kali, harumwa safkar, harumwa emidji mbali na mbali ikao wadjihundrao, harumwa emidji mbali na mbali ikao waudofanya le ono remeya Azali, ne gungula haye, hauombeya dua, o wanazidjana ikao ndo warara hitswa, na haina mndru ikao ndo Azali Assoumani yamrwa hitswa. Makhsus, nde mwana hatru, kapvatsi makhsus, hauka roho roho, shaya, oyi yafanya izo ikao, andzaya, karihunguze ne nafusi zabo za hatru, karitsongeze rikati mabiri mukwe, na ndapvo yakahandza, yatowe Azali Assoumani dahilani, ili ye Komori idjodjo na mafia. Haizo, e mwana hatru, e mwana hatru Fanu, Ahmed Abdou Fanu, mtuhu wa Mufti al-Akbar, Abubakar, ngariombao Mwenyezi Mungu, si wa Komori, rilio harumwa ze zarata zahe dunia, ritanganyie haina mahali ikao, ngapvo wandru wafanyao ze maandamano zinu ani, nele gungula Azali. Namtsambaze le bundjilio. Salamu alaikum tukufu. Awo, ça va. Dua ikao, ngedjo wasi, hauka haina mndru yarara hitswa, ni Azali Assoumani, awo Azali Assoumani, no wanazidjomba, wamwililia, wamrwani nawe daraki, sha eza rimiliya, no djuha sontsi, hatru watashiriye maghfira, wanazidjana ikao, no warara hitswa. Haizo, wakati rilo nuwo, ngaridjo hanisa umamiyani, emidji ikao, ndo yatayarishiwa, ze hitna zinu, ze dua zinu, ikao, ndo sisi wandru ikao, rilio harumwa entsi ya Farantsa, no harumwa mabara yontsi pia, ngarendao ngarizifanya. Emana ritsozifanya kinyume ya wandru wadjina wambao, tsi ndapvo walo Komori, Azali Assoumani yawaharaziza. Yawaharaziza watsisomeza hitima. Haukaya, sisi ni wakati ratsanganya pvanu, si womba ze dua, ripvesheya owafu wahatru, makhsus, ndo wafano nasi. Shaya ye mana rizifanyao, ndapvo ikao, sisi, wandru ikao, ndo rilo harumwa zentsi za pvondze, ngarikozao, ngaripvindao, ngari hesi na huzuni, yahe ntsi yahanyu, ngariombao, omba himendza, lazima riombe ze dua, Mwenyezi Mungu yarisahilishe, Mwenyezi Mungu yadjaaliye owafu wahatru wanu, ngawanike rehema yahe, opvahanu ikao ndo walio. Iyo nde mana ikao, ngarambiao, haina mndru, ulo harumwa région parisienne, wali ulo Paris, ngarimparao, ngarimparao, ya kumbi, tarehi 20, yaho mwezi wa octobre, harumwa ye métro, harumwa wo mdji wa Pande, métro Fort d'Aubervilliers, bus, les Champs-Élysées, les bus yabo. Ngarimparao harimwa omdji wa Pande, Maître Paul d'Aubervilliers, ritsanganyihe ushiriki wa Pande, ili rimraombeye owana hatru wanu mzedu. Apvo, ngarambiyao ukaya, haina mndru, kutaabiriho, mkozo, izo Azali Assoumani yarenda wentsi hatru, haina mndru, ikao, hakozo, no mraba hita, ho wanazidjana wanu, ngarimwambiyao, ngatike uhahe, hakoza, hopaka watsi kutoka hakoza. Sha, natsengeleye, uhaha, tsengeleye hawa, sontsi piya, yadje, amino msiri wa Pande, inda wameze dua izo, nesi Mungu ya yiki kabu, Non, je n'ai pas. Haina mndru kwezi watukufu wa Komori, baada raroha Paris. Ngasi harimwa omdji wa Marseille. Haina mndru ikao, no wandru ikao, waenshio harimwa région Rhône-Alpes Côte d'Azur, harimwa région Marseille. Yatsengeleye oharimwa omdji wa Marseille. Hidima pvanga mwana li organisé wa mbailonza. Omuhimu, lazimu izo, nohomeya wanazi wana wahatru wa dua, Mwenyezi Mungu yawahufiriye emadhambi yahawo, yadjaaliye, yawatriye, harumwa djannati Firdaus. Yaridjaaliye bo mbahirendza, yaritoleye, emndru ikao, yarende ntsi yahatru, yalo djuma uriuwa, yalo djuma urihimiya, yalo djuma urirwahitswa, yalo djuma urifunga, yarifunga owadzadze hatru, no wabaya hatru, no wanashe hatru, nano wana hatru. Ritsikubali ukaya eka Azali nge yapvo, pvalo wana ritsayawo, ngudjo wahitswa, hama ne heli, yarwahitswa, owana wa Komori, wontsi piya. Hayizo, eka haina mndru ikao, hakoza, haina mndru ulo na irungu, natsengeleye oharimwa omdji wa Marseille, ze hidima ziorganiziwa iho. Eka riroha oharimwa omdji wa Marseille, ngaritsengeleyao oharimwa omdji wa Nice. Ehali yo uyo uyo, hidima zaorganizewa oharimwa omdji wa Nice. Apvo ngariparao wandru walo Paris, wandru walo Monaco, wandru walo makapuni wontsi piya, watsengeleye oharimwa omdji wa Nice, ili wende wasahili Mwenyezi Mungu, yaritoleye emangamifu Azali Assoumani woyi, warudi riombe Mwenyezi Mungu, yahufiriye wanazi wana wahatru, yawarwahitswa, Azali Assoumani yawarwahitswa. Eka riroha oharimwa omdji wa Nice, apvo ngaritsengeleyao oharimwa omdji wa Lyon, mdji makhsusu, ikao, enadi yahawo, ukaya, oharimwa Place Bellecour. Shaya, owakati mlomo, ngamfikiri, ngamdjo tsengeleya siri ya siri wananya, walio Lyon, na El Kabir, na Playboy, wadjo mwambiani opvahanu ze hidima zaorganizewa zilio Lyon. Ngamfikiri, El Kabir, Mohamed Kabir, ngudjo mwambioni, na ile telefoni yahahe, ngudjo mnikani, ili haina mndru yashinde yatsengeleye owakati wa usomeze hidima. Omahala iyo hontsi piya, sha kabili na rino. Na rino, ngamdjo misamihi batili waza, omahala Shabani, yambiya Wakomori ukaya ngwadjo tsanganya, ili waombe ze hitima, wafanye ze hitima izo. Shaya, ngaridjuwa ukaya, owandru piya walio harimwa région la Réunion, watsengelea nao, oharimwa mdji mdzima, ombahileza, waombe ze dua izo. Eka riwaswili Maore, ne hali iyo wadjau, owananyasi walio harimwa she isiwa sha Maore, ne hali iyo ngwao ze dua izo. Owalio she isiwa sha Ndzuwani, ne hali iyo, owalio Mwali, owalio na Ngazidja. Haizo, ngamdjo hatimisha, nimrapeleni ukaya, Paris, ze hitima ngarizisomeyao harimwa omsihiri wa Pambe, msihiri ngao ngodjo baliya, haina janibu yaho wandru wontsi piya, ra waume, ra washe, hasibabu yo ukaya, ka ngapvo ze place zaho wandru washe, sha ngapvo ze place zaho wandru waume, omsihiri wo uhuli, parce que mdru djo kaya, kana hura pvanu ya kentsi, kaya ze place ndizo. Hayizo, karitsanganyihao sontsi piya, riswaliye ya dhuhuri yapvo, eka riswaliye ya dhuhuri, ngarirengao zidawati, riombe za djuwa, 2020, ngaho mwezi Oktoba. Hayizo, tsisa, tsime hazi information muhimu halisi halisi, ikao kapvatsi Mkomori udjo hamba kadjazidjuwa, hayina Mkomori udjo hamba kadjazidjuwa, hamba fumo shilo shishiyo, naye kana utakuha. Hayina Mkomori udjo hamba kadjadjuwa ze hikima izo, hamba hafuye mashishiyo, hamba kana ulamuha, haukaya, uwarende ha mengoni mwe maadui wahe Komori, hayina mdru yaona mdru, uwaliyo she jihad. Yamre yabwe, hau yatsumtsengeleya, yamnika jihad, apvo harende ha mengoni mwe maadui, ikao, hau nde maadui wahe Komori. Hayizo, ngaridjo ukaza pvanu, mwezi wa tukufu, riombe ze dua, za hori, lezele jimbo la twaifa, apvo ngaritsanganyihe, ngaritsanganyihe, risasanye pvanu, riombe lezele jimbo la twaifa, ridjisahilishe, ikao, harina ukaba, sha ngaridjo kaya, oharima omsihiri, wapande zilio hunu, harumwa région parisienne, walo Marseille, ngadjoka, Marseille, harumwa salle yao organisewa, owalo Nice, ehali iyo, owalo Lyon, ehali iyo, hayizo, ngaridjo yao. Erabu, nizibebeza, enali ukombozi piya, edaula ilenuha, hasibabu ya edini, koyatsangaya, hunu Komoriya, narikeni ya mahaba, ya hupvendza ya masiwa yatru, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarileya, Mola nde yarisaidiya. Narikeni ya niya, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isipepeta, rangu mwezi 6 ya juillet, ye daula imenuha, zisiwa zatru zikatuwa, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya upvendza.